Rhaid, cyn, ar ôl, rhag ofn. Wrth i chi siarad gyda'r plant yn y dosbarth, byddwch chi'n trafod beth yw trefn y dydd, gan esbonio iddynt pan fo'n addas, ym mha drefn y byddwch chi'n gwneud gwahanol bethau. Yn yr uned hon, byddwn ni'n edrych ar 4 patrwm gallwn ni ei defnyddio mwyn rhoi trefn ar weithgareddau, ac mwyn esbonio pethau pwysig i'r plant. Dyma'r 4 sy'n gyfarwydd i chi, mae'n siŵr. Rhaid, cyn, ar ôl, rhag ofn. Mae hefyd angen defnyddio rhyw ffurf o i ar ôl bob un o'r rhain, fel y gwelwch yn yr enghreifftiau. I ddweud beth sydd angen digwydd, rydyn ni'n defnyddio rhaid. Gwrandewch ar yr enghreifftiau yma. Rhaid i ni fynd i'r tŷ bach i olchi dwylo. Rhaid i chi eistedd nawr. Rhaid i ti wisgo esgidiau cyn mynd allan. I ddweud ym mha drefn mae 2 beth yn digwydd, rydyn ni'n defnyddio cyn ac ar ôl. Mae cyn yn dod yn gyntaf, ac ar ôl yn dod wedyn. Mae hyn hefyd yn helpu'r plant i ddeall beth fydd yn digwydd nesaf. Dyma'r rai enghreifftiau defnyddiol i chi sy'n cynnwys cyn. Cyn i ni goginio, beth am i ni olchi dwylo? Cyn mynd adre, rhaid i bawb dacluso. Dal y cwpan cyn iddo fe gwmpo. I ddweud beth sy'n digwydd wedyn, gallwn ni ddefnyddio ar ôl fel hyn. Ar ôl i ni ganu, bydd hi'n amser mynd adre. Rheda ar ei ôl Siencyn. Dwedwch ar fy ôl i blant. Mae rhag ofn yn cael ei ddefnyddio'n aml i'n atgoffa o bethau i'n cadw ni'n ddiogel. Ac mae'n dda i ddefnyddio'r geiriau gyda'r plant wrth ei dysgu i fod yn ofalus. Cuddia dan y bwrdd rhag ofn i Seth dy weld di. Gwisgwch eich cotiau rhag ofn i chi oeri. Symud ar llwy rhag ofn iddi gwmpo. Meddyliwch am fwy o enghreifftiau gallwch chi ei defnyddio gyda'r plant yn eich ysgol chi, a defnyddiwch nhw wrth i chi siarad am drefn y dydd gyda'r plant.